babe toharoh yang kedua yaitu mandi. Sesuci ini syarat saya sholat ya, syarat saya sholat harus suci. Lah suci niku terus yang kedua wingi yang pertama wudu, saniki mandi. Bismillahirrahmanirrahim wa taharu utawi suci asaniyatu kakang ping pindho iku al-ghusl adus huwa ya adus lugatan ing dalam bahasa menurut bahasa sayala nulmai ngilekake banyu mengalirkan air ala saya ini ngatasi sesuatu kepada sesuatu. Terus wasyar'an lain dalam syara menurut syara saya lanuhu ala jamil badani binyati. Nek nurut syara mengalirkan air ngilekake banyu maring awak tubuh badan dengan diniati, tapi yang tidak niat tidak jadi mandian. Walayajibu fauron wa in aso bisababi bi khilafin najisin aso bisababi. Mandi tidak wajib dilakukan spontan. Sekalipun penyebab kewajibannya dikerjakan sebagai pendurhakaan. Berbeda halnya dengan mencuci najis yang mengenai sebagai akibat pendurhakaan maksiat. Mandi wajib mandi tidak wajib dilakukan secara spontan walaupun penyebab kewajibannya itu wajib dikerjakan sebagai pendurhakaan, ndelodok lah sembrono yang mau terus sampai mewajibkan mandi ya itu sih gak kudu spontan, kudu langsung. Wal ashharu fi kalamil fuqaha dhammu ini yang masyhur di kalangan fuqaha disebut wuslun di dhammah. Ini huruf W-nya dibaca dhammah, tetapi jika di fathah adalah lebih baik. Terus perkara-perkara sing nyebabke mandi ki apa to? Adus ora sembarangan adus nggih. Iki sing dimaksud niki ya adus sesuci dari hadas gede. Hal-hal sing nyebabke mandi ana papat. Yang pertama ahadu utawi salah sijine papat iku khuruju manihi awalan. Keluar air mani yang masih baru. Pokoknya yang keluar mani baik ngimpi maupun bersetubuh wajib mandi. Gampang ngomong tadi. Wa yu'rafu bi ahadi khawasi as-salasi min talazzuzin bi khurujihi au tadafuqin au rihi ajinin ratban wa bayadin baidin jaffan. Air yang keluar disebut mani di diarani banyu mani mau bila terdapat satu dari tiga ciri-ciri khasnya. Kang turu lha pakaiane kok eneng kaya ngono ne lah niku. Waktu keluar terasa lezat, enak, lain daripada yang lain. Tuh. Ciri-ciri ini nek iku banyu mani, air mani keluar dengan tercurat muncrat. Waktu basah berbau adonan roti dan setelah kering berbau putih telur niku ciri-ciri nek banyu mani sing ndadekake adus iki mau. Terus bila tidak terdapat tanda-tanda tersebut maka tidak wajib mandi. Lah terus banyu apa meh padha kaya ngono kuwi? Mungkin mazi. Nah, memang jika seorang merasa ragu apakah mani atau mazi walaupun keluar dengan bersyahwat, ia terserah memilih keputusan. Iki mazi apa mani yo ini gak ngimpi kan lah niku. Boleh menganggap mani lalu mandi dan boleh menganggap mazi lalu ia mencucinya dengan berwudu. Mencucinya dengan berwudu artinya sing mau dikumbah terus cukup wudu. Nek gak jelas niku tapi yakine opo.
Andaikan seorang memilih mani, andaikan seorang melihat mani kering, air bayi kering, menempel pada pakaiannya, maka ia wajib mandi dan mengulangi semua sholat yang ia yakin dikerjakan setelah keluar air mani yang telah kering tadi. Selama tidak berlaku kebiasaan mani yang seperti itu datang dari orang lain. Koyone apa ya, gak ngimpi, cewekan gak ngimpi, terus juga setubuh, terus sekali sholat, sekali bar sholat kok ning pakaian sing turu ki kok ning koyo ngono ne banyu mani wis garing. Lah niku tapi ku yakin bahwa itu banyu mani. Nah, niku wajib mengulangi sholatnya dengan melakukan mandi dulu. Ya mandi wajib niku lah. Kecuali cara nang pondok niku kanca padha kanca nakal. Kancane rak ngimpi metu mani ngono kuwi sing lain sing anu malah dijalehke niku. Lho, Truk kuwi mbuh ngimpi apa ngono. Modele ngono iki. Kancane sing kena adem-adem kon adus. Padahal ndek sing ngimpimu adus ngerjani kancane ben adus sisan. Kadang-kadang cah pondok ngene pondok nggonku niku masyaallah, ibadah salat sunat niku ngibadah salat sunat kok iso rampung niku hebat. Kadang salat sunat niku dienggo dicaping. Dienggo dicaping dikeset. Jadi malah sujud kan gak iso nempel bathuke. Nah niku jadi cah pondok ngene niku. Guyon ngene niku. Poso sunat iso rampung hebat. Kang, Mam Kang, ora gelem. Ngerti apa iso dijagal jejel pisang atau panganan. Nah, niku. Biasanya enek sing model koyo ngono cah pondok. Yang kedua sing majibke mandi, mau yang pertama keluar mandi, yang kedua masuknya kepala penis atau tengkuknya bagi orang yang tidak memiliki kepala penis, walaupun dari penis lepasan binatang ataupun orang mati. Ya. Nek sing wingi penis binatang, kemaluan binatang gak membatalkan apa jenenge? Gak membatalkan wudu. Lah niki lain meneh, sembrono. Masuknya kepala penis marmarindi ke dalam farji, kubul atau dubur sekalipun farji binatang. Misalnya ikan maupun farji orang mati. Jadi tetap apa cara ini wong merkosa wong mati ngono ya, tetap wajib adus mandi. Orang mati seperti ini tidak usah diulangi dimandikan karena sudah bukan mukallaf lagi. Kaya wingi tak terangke nek wong ninggal ya, wong ninggal wis didusi, kemudian wis didusi arep dikafani kok keluar kotorane, itu tidak wajib mengulangi mandinya, cukup dibersihkan nggon kotoran sing metu iki mau. Lah iku mau umpama niku wau nek wong mati terus diperkosa karo wong, lah niku ya gak kudu didusi meneh. Nah niku. Gak kudu didusi meneh, cukup dikumbah ngono ae. Aduh. Terus yang ketiga sing dadekke sebab wong iku mandi wasali suwab kaping 3 niku haidun, haid. Ai inqita'uhu, haid setelah berhenti pendarahannya. Haid adalah darah yang keluar dari pangkal rahim wanita pada waktu-waktu tertentu. Wis dibasi. Wis dikei batas. Umur termuda wanita haid adalah 9 tahun komariah penuh. Ya, tapi lebih jelasnya ya ngaji haid niku. Iki sekedaran wae. Memang bila seorang wanita melihat darah keluar dari farjinya sedangkan ia berumur 9 tahun kurang 16 hari. Tahun komariah ya, 7 tahun nasional. Bulan nasional betul, tahun nasional betul. Tahun komariah. Bila seorang wanita melihat darah keluar dari farjinya sedangkan ia berumur 9 tahun kurang 16 hari. Maka itu juga sudah darah haid. Ya, sudah darah haid. Tempo pendarahannya yang terpendek 1 hari 1 malam. Paling sedikit.
dan terpanjang 15 hari sebagaimana yang terpendek untuk suci di antara 2 kali haid. Haram sebab haid. Semua yang haram atas orang junub dan berhubungan seksual di antara pusat dengan lutut. Dikemukakan suatu pendapat tidak haram selain bersetubuh. Nalika uzur, nek cara kula pernah ngrungokke ngaji niku ana wong wedok takon, "Pak Yai, saya mau tanya. Seorang wanita harus manut wong lanang, yo ngelayani wong lanang. Terus meneh wanita itu kan duwe halangan sejenenge haid, sementara wong lanang kepengin dilayani iku piye?" Jarine haram. Sing haram itu ketika haid kalian bersetubuh. Selain itu ndak apa-apa. Wong wedok ya kudu cerdas. Kudu cerdas ketika haid uzur sing lanang pengen dilayani ya piye carane. Nah, piye carane. Sing penting jangan bersetubuh. Sing haram niku bersetubuh tok. Pendapat ini dipilih oleh Imam Nawawi dalam kitab At-Tahqiq berdasarkan hadis Muslim, berbuatlah segalanya selain bersetubuh tadi. Nah niku. Kudu cerdas. Peh uzur ngrungkel dhewe serang gatek wong lanang. Nah, hati-hati. Sing lanang bojone bingung. Nggih. Kudu pinter, kudu cerdas, kudu cerdas. Nah, wong wedok kudu cerdas ketika ada uzur, pasti uzur tapi sing lanang kepengin dilayani ya piye carane boleh, enggak masalah selain bersetubuh. Ojo dijarke sampai kadang gawe wedang mo. Ojo uzur ngantuk turu. Wah iya selane wedang dhewe, ngakon anak dan sebagainya. Nah, niku hati-hati. Manakala pendaraan telah berhenti, diperbolehkan sebelum mandi berpuasa tetapi tidak bersetubuh. Peh wis mandek angger go ngadus ya. Wis mandek hete angger go ngadus gak entuk bersetubuh. Hal ini berselisih dengan pembahasan Al-Alama Al-Jalal Aisyati rahimahullah taala. Angger go ngadus tidak boleh apa jenengane? Bersetubuh kudune adus. Wis gak usah kakene lha engko beratus sing lanang ngejadus neh rambutnya teles meneh. Gak usah alasan ngono kuwi. Wong ora kudu adus dhisik. Nah, sing meneh beda meneh apa mau bersetubuh. Bersetubuh iku gak entuk langsung adus, ya. Di dalam kitab itu tidak boleh langsung adus. Syaratnya kudu nguyuh dhisik. Nek cara Mbah Mat Jombang, wong bar setubuh karo sing wedok, bar kumpul karo sing wedok, nek urung nguyuh ora sah aduse. Wah, kuwi Mbah Mat Jombang iku. Nek urung nguyuh ora sah aduse. Karena apa? Itu nanti sisa-sisa anu cek metu. Jadi sing nguyuh brol metu kabeh bareng nguyuh lah niku baru bisa mandi. Ndak boleh yang gergung nguyuh. Endi mau. Sing nomor 4 warabi'uha utawi kapan gaklah keselek mau. Warabi'uha utawi kaping 4 iku nifasun nifas ai ing ketokhu. Nifas bila telah berhenti pendarahannya wajib adus. Nifas ialah kumpulan darah haid yang keluar setelah sempurna melahirkan. Pendarahan minimalnya 1 tetes, biasanya 40 hari, maksimal 60 hari. Semua yang haram dilakukan sebab haid adalah haram juga sebab nifas. Niki mbiyen pernah Mbah Yai dari Pekanbaru itu ngaji. Yang pare Jawa. Wong wedok nek bayi ora adus wiladah hukume haram neraka.
Nah, terus menurut keterangan dari dokter setelah mandi harus nunggu 6 jam dhisik baru boleh mandi. Ngopo kok ngono mbiyen gak ngono saiki ngono. Dokter niku bener. Karena apa? Makanane wong saiki niku banyak mengandung kimia. Sehingga dia bar mandi kok terus adus. Niku kan bar kesel, kesel ngeden. Bar bayi terus adus niku kan kesel ngeden niku mau. Lah iku nek terus mandi gigil. Nah, gigil. Terus gelem dadi meriang, makanya cari dokter kudu nunggu 6 jam. Terus lah nifas adalah kumpulan darah haid yang keluar setelah sempurna melahirkan. Pendarahannya minimal 1 tetes. Biasanya 40 hari, maksimal 60 hari. Lah ngono kuwi metune getih nifas niku eneng sing langsung, eneng sing ora. Angger ngenteni beberapa jam kok urung metu ya aduslah wiladah. Mbah Yai mau ceramah, nang penjepit tak omongke mau. Iku kan nek gak adus aku ngomong. Enek sing takon karo aku. Lah kowe berbayi adus gak adus, tapi ngenteni nifas sisan 40 dino. Lho adus kok ngopo wedi? Saya bilang. Nah, kan niku ngendikane nek gak adus. Lah niku ngaji ngrungokke ceramah niku wis ngono kuwi anggere gak paham rawane takon. Entek-entekane kebingungan. Arek adus gak oleh, jarine gak adus, apa jenengane haram mlebu neraka piye jal ngono kuwi. Nah, kan bingung kan? Lah wong omah wingi waktu nglahirke niku Mbah sapa Mbah Sian niku piye anu Pak Yai niki anu gak langsung adus yo gak apa-apa lah ngenteni anu ora masalah. Umpama langsung metu nifase adus ben padha wae gak anu. Kan ngono, gung iso suci. Ya, wis iku menurut dokter bener, menurut dukun biyen ya bener, menurut ukuran kiai pun bener saya bilang. Bener kabeh. Lah langsung dijawab karo Gusti Allah bar bayi hari-hari ini leket dikomering sama 3 dino aki adus. Ora 6 jam nih jadi dokter 6 jam malah 6 dino balik 3 dino balik age adus. Kenapa demikian? Ya Gusti Allah reng ilmu wis macam-macam dalane gak kurang dalan. Kan ngono. Bar bayi kok terus getene fase apa jenengane getene fase langsung metu. Ya adus gak apa-apa, tapi gak usah keramas lah. Aku nek keramas ya adus ngono wae masalah. Tapi bukan adus wiladah. Ngono. Bukan adus wiladah. Adus wiladah pun padha wae kan urung iso suci juga karena masih ada nifas kan ngono. Lah terus aduse engko san gawe nifas entek ra apa-apa. Termasuk penyebab wajib mandi ialah melahirkan sekalipun tidak basah dan walaupun yang keluar itu berupa gumpalan darah atau segumpal daging dan kematian seorang muslim yang bukan mati syahid. Nah niki sini. Mati syahid. Wong ne apa jenengane? Mati syahid niku gak didusi banyak. Nabi ditakoni ya Rasul kayak gak didusi. Darahnya itu sebagai air mandinya. Gak dikapani ya niku baju perangnya sebagai kain kafan. Makanya kemarin ya nyun sewu maaf neng topang niku enak ninggal gak konangan tambah Zainuddin memutuskan seperti itu gak payah didusi, gak payah disolati, cukup dikei kandol, dikei kain kafan terus dikubur. Itu keputusan yang sangat pas dan benar. Ngopo kok ngono lah didusi protol arek kon kepiye? Aja kok gak usah ngukuk jikok hukum ya, hukum dosa atau tidak. Ketika didusi protol kulitnya saya ketinggalan gak kekubur, bengi nyeluki wong piye ya. Aku kumpulke. Nah, ngopo kok ngono? Saya pernah di Salatiga nunggu konco di rumah sakit umum Salatiga. Nunggu konco sakit jam 11 niku aku metu ngelih wetenge. Terus ketemu dokter agak praktek baru.
Jujung dia cerita bual saking pundi segala macam, ngobrol bual. Nah setelah itu dia ngomong, aku pernah masane wong kecelakaan identitas gak dingerteni. Jentik ini ku apik. Diketok warnike. Jentik itu ku diketok dige bandul kalung, Pak. Iku bengi gak iso turu. Aku kumpulke ning awakku, aku kumpulke ning awakku. Jendike ngomong bingung deh. Bengi jam 12 nggugah bapake. Pak badane nang rumah sakit. Ngopo kowe kan gak tugas dari bapake. Pokoke terke diluk ngene. Saking wedi aku jentik ku tak belekke tak gletake ning mayit. Balik aku baru iso turu. Wis gak nyeluki meneh. Lah, jajal. Nek gak usah ngitung hukum lah. Angger nyeluki kaya ngono kuwi terus piye? Makanya keputusan Syekhina Syekh Zainuddin itu gak usah dimandikan dan tidak usah disolatkan, itu sudah pas. Karena dimandikan gak Neng kitab ya neng, saya punya kitabnya. Jasad yang tampaknya utuh tetapi sejati ini rapuh, tidak wajib dimandikan dan disolatkan. Lah kok solat barang enggak? Karena syarat solat harus dimandikan. Ngono. Lah syaratnya sholat mayit, kudu mayit dimandikan. Gak bisa dimandikan, ya gak usah disolatkan, cukup di terus enek wong takon. Lha kok sak tikere sak kasure ya untung-untung ndek mayit lain gak digawani kasur, ndek digawani kasur. Nah, ngono ya. Hati-hati niku kudu nanti syahid. Iki mau. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk penyebab wajib mandi ialah melahirkan. Sekalipun tidak basah dan walaupun yang keluar itu berupa gumpalan darah atau segumpal daging. Guguran ya. Dan kematian seorang muslim yang bukan mati syahid. Gak baik itu sih. Lah ini. Fardu mandi wa fardu utawi fardune mandi, fardune adus al ghusl syai'ani ku loro ahaduhuma. Salah sijine lho iku niatu raf'il janabati, niat apa menyingkirkan kejunuban bagi orang yang junub atau haid bagi orang yang mandi haid sebab haid. Mandi sebab haid. Maksudnya ialah hukum junub dan hukum haid. Boleh juga niat menunaikan fardu mandi menyingkirkan hadas atau niat menunaikan ibadah mandi. Ngono tok boleh. Nawaitul ghusla li rafil hadasil akbari anil haidi ngono biasanya. Dijelaske ngono ora? Jelaske ngono. Umpama gak dijelaske jlentrehke ngono kuwi. Nah, itu juga boleh menunaikan fardune mandi ibadah mandi niku. Nawaitul ghusla rawatil hasil akbari wis gur nek dijelentrehke ya oleh gak diomongke atus mandi atus apa niku ya oleh gak apa-apa ngono. Lah niku nek kudu dijelentrehke terus wong ninggal niku kepayahan sing ngedusi. Nah, ana wong deledok umpama ya, ana deledok, wong iki bar kumpul bojo, urung adus, bar head urung adus terus kumpul bojo terus isuke ninggal wong wedoke. Lah niku pening lho, nawaitul ghuslan hazil mayitati anil haidi wa apa gak remuk jal kaya ngono kuwi sing edus. Jal. Lah bingungi sing edusi. Engko wong wedok sing biasa ngedusi gak ngerti niate ngundang apa sing ngedusi wong lanang meneh tambah remuk. Wis diantisipasi karo ulama, gak perlu dijlentrehke iku mau sebut ngene. Contohnya seperti itu, wong wedok berhaid urung adus terus kumpul bojo, bar kumpul isuk ninggal. Lah sing ngedusi kon nyebutke ngono kuwi anil junubi walwi apa jenenge. Apa kan pening ngono kuwi. Ya, ndak seperti itu. Penak wae, sing penak wae. Tapi nek gak ngerti juga gak penak dadi payah. Demikian pula niat mandi atau sholat. Niat mandi mau sholat tidak cukup niat mandi semata. Nek adus diniati adus harap sholat,
niku ya kudune wa kadzalika al-ghusl li sholatin awaitul ghusla li sholatin ngono. Awaitul ghusla li yaumil jumati, niat mandi Jumat wong lanang niku. Berniat itu wajib dibarengkan dengan permulaan mandi yaitu dengan basuhan badan yang pertama kali. Sekalipun mulainya membasuh dari bagian bawah. No, seandainya baru berniat setelah membasuh sebuah anggota badan maka wajib mengulangi basuhan itu. Wis nyiram sikil umpama ya atau nyiram tangan tapi urung niat. Terus neruske lah. Lah niat iku bareng karo nyiram sirah, nyiram awak kabeh sementara iki sing wis kesiram tapi urung kebarengan niat. Wajib diulangi. Ya, wajib diulangi. Nah, karena pas nyiram tangan atau nyiram sikil yang pertama mau urung kebarengan karo niat ngono. Urung termasuk dilebeni niat niku wau. Andai kata seumpama niat menyingkirkan kejunuban dan membasuh sebagian badan lalu tidur, lalu setelah bangun kembali bermaksud meneruskan membasuh bagian lain yang belum terbasuh, maka di sini tidak perlu mengulangi niat lagi. Iki jenengannya adus nyicil. Nah, kredit. Nah, nyicil kredit ya. Nah, umpama esuk lena wis nikah, arek adus isuk isin karo mertua, bengi adus sirahe sik. Nawa itu lusil rofil ada silak bari niku. Nah, wis garing gak apa-apa, isuk adus meneh nyicil jenengane. Ah, isin karo mertua. Ngomong ngono kuwi, ya gak masalah. Gak apa-apa karena nek wudu harus tertib dan mualah, nuli-nuli harus berurutan. Bariki langsung iki, bariki langsung iki. Jadi sampai nek wudu ning dalan, wudu ning omah banyune urung cukup terus gak banyune entek sikil urung kebasuh terus dibasuh ning dalan selagi anggota wudhu itu tidak kering, gung garing, entuk terus kene ning dalan cek termasuk mualah. Nuli-nuli. Lah nek adus niku gak nyicil bengi kredit bengi, adus sirahe tok ben aja isin niku kan. Kan wis garing tekan isuk terus garing awake tok ngono kuwi. Iku gak mualah walaupun dhuwur wis garing iki terus dianungku gak adus itu boleh, gak apa-apa. Nah, adus kredit nyicil. Izin. Tidak pokoknya. Wis halal. Dan yang kedua, meratakan air pada bagian luar badan termasuk kuku, kulit di bawah kuku, kudu apa jenengane kudu teles, kulit di bawah kuku, rambut sampai pangkal dan kulit tempat tumbuhnya sekalipun lebat. Lah niku. Terus apa iku mau nek adus, ya nyuwun sewu nek adus, kemarin tak kandhake nek adus kuwi, adus bar haid, bar nifas, bar junub niku kudu nggon-nggon nyelitki kuping dan yang lainnya itu kudu teles. Ya, kudu teles. Terus nek wong wedok kudu dodok rada ngeden karena bolongan apa dalan anus nggih mbuang kotoran niku kudu rada jero harus teles. Terus meneh umpama sampean kapalen ya. Kapalen tungkae, adus junub. Kapal niku jenenge gak sakit tapi belah. Telapake belah ngono gak sakit. Iku wajib dibenggang disiram lho. Aja kur sekedar adus-adus ngono tok. Niku adus junub masalahe. Nggih, harus umpama ini wong kapalan biasalah wong Topang wong kampung. Bar ngobah sikile kapalan ngono kan. Alhamdulillah belah tapi jane gak sakit tapi telapak iku koyo belah ngono kan biasalah niku kan. Lah ketika mandi wajib mandi besar sing koyo ngono kuwi niku kudu nggon sing ngapung nggon kebelah niku dibuka harus disiram. Angger gak teles jero kuwi mau maka enggak sah. Nah niku mau. Dalan ngarep juga sama, harus dibuka karo ndodok baru ben teles. Angger gak dadi. Sampai adus karo ngadeg, adus kok karo ngadeg. Lah dalan ngarep dalan mburi ku gak kebuka, ora teles, yo ora iso. Ora jadi. Lah mau wis cewek, lah cewek urung bareng diniati kok. Yo gak dadi adus. Nggih. Hati-hati niku.
Dan semua yang tampak semisal pangkalan rambut yang telah lepas sebelum terbasuh, lubang telinga, bagian-bagian farji wanita yang tampak di waktu duduk di atas dua telapak kakinya. Lah jagung ngopo jenenge. Dan lubang-lubang serta retak-retaknya pada badan. Nah, itulah bangsane kapalan terus sebelah tangannya sikile niku kebuka harus dian. Harus teles. Dan termasuk juga bagian dalam pada bisul cacar yang pucuknya ternganga. Di bisul wis digunting kebuka ya. Jelas diudun. Diudun terus dilala apa jenengane jun adus maju besar niku wau. Udune niku pucuke wis kegunting atau kebuka. Niku wajib dibuka dan harus wajib disiram. Ya perih Pak, ya ngono kuwi lah pokoke. Yang ngono ki lah pokoke jenengane mandi besar. Nah, nggih. Tidak termasuk di sini bagian dalam bekas koreng yang menonjol keluar dan tertutup rapat sehingga tidak tampak bagian dalamnya. Jenengane koreng wis garing ngono itu juga lah. Haram membelah anggota tubuh yang tergandengkan asli termasuk wajib diratai. Yang tergandengkan asli. Termasuk juga wajib dibasuh bagian di bawah kulit kepala zakar, glans, penis, bagi orang yang zakarnya masih berkulit kepala. Apa pas sunat din gak dibuang. Ya wajib membasuh bagian dalamnya sebab semestinya kulit glans penis itu harus dibuang. Tidak termasuk harus dibasuh dasar rambut yang tumbuh dengan sendirinya di tempat-tempat yang tidak biasa sekalipun banyak. Nggon-nggon sing gak biasa ditukuli rambut niku jenengane menungso ya. Menungso niku masyaallah kita angger mikir keagungane Gusti Allah. Niku luar biasa. Niku sangat luar biasa. Mangane padha, lawuhe padha, segone padha. Tapi sing jenengane neng tubuh kita itu tumbuhnya tidak sama. Rambut bendino dawa, jajal nek idep bendino dawa padha karo rambut. Apa iso ngaji? Ya. Untung bendino tambah, ora merongos. Jajal nikmat. Ngono ki ora kepikir kita, ora kepikir padahal nikmat yang sangat luar biasa niku. Udel bendino tambah, ora bodong udelmu. Jajal iku nikmat yang luar biasa sebenarnya. Masya Allah. Padahal yang mangane padha ini tapi tumbuhnya tidak sama. Itulah nikmat Gusti Allah. Ya Allah, ngono wis akeh sing dilaleke. Lan nalika diuji takok dosaku apa? Ya ora nyukuri nikmat pirang-pirang kok tak takok dosaku apa, diuji kaya ngene. Tidak termasuk harus dibasuh dasar rambut imam. Berkumur dan menyesap air ke dalam hidung tidak wajib dilakukan, namun jika tidak dilakukan hukumnya makruh. Nalika mandi kaya wuduke ngisep banyu irung, gak wajib tapi nek gak dilakoni makruh. Membasuh badan-badan tersebut dengan menggunakan air yang suci dan mensucikan. Bab banyu wis ini. Seperti keterangan terdahulu bahwa perubahan air pada salah satu sifatnya adalah mempengaruhi kebolehannya digunakan bersuci walaupun berubah sebab sesuatu yang ada pada badan orang mandi. Lain halnya pendapat segolongan ulama. Terus sunat-sunat mandi. Sunat-sunat mandi sing nomor 1 tasmiyatun baca bismillah. Membaca bismillah niku sunat, nggih, sunat. Padha karo mbleh ayam, mbleh kambing niku baca bismillah niku sunat. Sing wajib menyebut nama Allah. Tapi wong niku salah paham. Bismillah artinya menyebut nama Allah, maka mbleh ayam wajib baca bismillah. Kleru baca bismillah itu sunat. Sing wajib menyebut nama Allah. Ketika nyembelih kambing, nyembelih ayam, akad pesone nempel Allahu Akbar itu cukup. Ora apa-apa. Ora masalah. Tidak masalah, enggak harus bismillah. Menyebut nama Allah. Tapi iki nek seneng ini genah. Sunate maca bismillah.
Membuang kotoran yang suci, semisal mani dan lendir hidung. Nah, nek pilek rados yo sisin dan kotoran najis yang najis seperti mazi sekalipun mencuci najis dan menyingkirkan hadas dapat terjadi sekaligus dengan satu basuhan. Walaupun ku tetap suci, lebih baik dibuang di awal-awal itu lebih apik. Terus nomor 3 wa ayyabula man anzala qabla ayyagtasila liyukhrija ma baqiya bimajra. Kencing sebelum mandi bagi orang yang wajib mandi sebab inzal ejakulasi mengeluarkan air mani agar sisa-sisa mani ikut keluar bersama kencing iku mau. Jadi kudu yo dhisik sing tak omongke mau menurut cara gampang ngomong Mbah Ahmad Jombang ini kan. Pokoknya bersetubuh berkumpul atau ngimpi metu mandi nek urung nguyuh aduse rusak. Nah, gampang ngomong ngoten niku. Jadi yang nguyuh nih. Nomor 4 berkumur menyesap air ke dalam hidung dan berwudu dengan sempurna setelah selesai membuang kotoran. Karena ittiba Rasul seperti hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Aratus disunahkan wudu dhisik. Disunahkan wudu dhisik. Sunan la wudu ya wudu aratus jenenge. Nomor 5 melanggengkan keadaan suci dari hadas kecil sampai selesai mandi. Yang awal niku wis wudu ya. Wis ngoyo apa matus wis ngoyo wis resik segala macam terus wudu dhisik. Lah berwudu teratus selama mandi tidak wudu ini kita gak batal, gak wudu ini gak apa-apa. Nah, itu. Sehingga bila berada setengah mandi disunahkan berwudu lagi. Ngono. Tengah wis awal wudu ya. Ning tengah hadus kok batal, sunah wudu meneh. Sunah wudu meneh. Ojo malah mainan dibatal-batal kayak ngaji dibatal-batal kayak ngadu mainan malah repot. Ya. Seperti pendapat Al-Muhamili bahwa wudhu disunahkan hanya untuk orang yang mandi wajib adalah lemah. Ini pendapat lain mana tapi yang lebih utama adalah tidak usah menunda membasuh telapak kaki sesudah mandi seperti dijelaskan dalam Ar-Raudhah walaupun ada keterangan tentang penundaannya dalam Al-Bukhari. Jika berwudu di tengah-tengah mandi atau sesudahnya cukup pula sebagai kesunahan. Tetapi yang lebih utama hendaklah dilakukan sebelum mandi. Wudu ini sunnah. Sunnah wudu sebelum mandi. Meninggalkan wudu di sini hukumnya makruh. Tidak adus mandi besar kaya ngono kuwi. Nek ora apa jenenge wudu dhisik makruh. Wudu ini diniati sebagai sunnah mandi jika junub belaka tanpa hadas kecil. Kalau juga berhadas kecil supaya diniatkan menyingkirkan hadas itu atau niat sepadannya. Karena menyingkiri berselisih dengan orang yang mewajibkannya dalam pendapatnya bahwa hadas kecil tidak hilang dengan sendirinya setelah mandi. Bila wudhunya batal, setelah semua anggota wudhu dimandikan, ia wajib wudhu lagi secara tertib dengan niat. Mau wis wudhu, aratus wis wudhu. Jalatus dalam tengah-tengah atus batal wudhu nih. Harus sholat umpama atau baca Quran, ya wajib wudhu nih. Nomor 6 sunnah sungguh-sungguh dalam membasuh anggota yang berlipat-lipat seperti telinga, ketiak, pusar, ekor mata. Ekor mata nih. Meripat duwe ekor. Ini lho. Ini biasanya kan metu belek iki. Nah, kudu dinyel-nyel pokoknya kudu teles. Nah. Dan bagian yang retak-retak telapak kaki sing apa jenengane kuwi mau kapalan pecah-pecah niku. Sungguh-sungguh dalam membasuh pangkal rambut lalu menyiram kepalanya banyak-banyak sesudah diurai jika rambut
Selain orang yang putus tangan dan kakinya tidak disunahkan mendahului bagian kanan pada kepala. Itu pengecualian. Lalu membasuh badan bagian kanan dan diteruskan dengan yang kiri. Sokong isor sik, apa sikil sik, sikil kanan adus. Langsung niat wis wudu, terus ngumbah sikil kanan disiram. Diniati adus mandi besar tadi. Terus sikil kiri. Bariku ben aja apa jenengane. Ben aja kaget awak iki langsung sor kon dhuwur. Kaget arek adus awan adus bengi sama niku awake biasanya kaget iku. Kondisi fisik sing marake ndang lemah ngono kuwi. Adus sing ngeget ora kok sithik-sithik. Seharusnya saka sithik-sithik. Terus tinggal ngopo sikat gigi atau gosokan lah baru ndurine disiram dulu terus baru sirah. Aja langsung kondur sor awake kaget. Gampang penyakitan. Nomor 7, sunnah menggosok bagian badan yang bisa dijamah oleh tangannya. Sebagai langkah menyingkiri perselisihan dengan pihak yang mewajibkannya. Terus, gosok geger enggak tekan sunnah. Enggak juga apa-apa. 8, sunnah mengulangi 3 kali semua basuhan badan, menggosok badan, membaca basmalah dan doa sesudah mandi. Tunggu beratus apa? Tunggu beratus ana dungane. Heeh. Ra tau ndonga ya. Padha ra tau ndonga. Di dalam air yang tidak mengalir pengulangan ini cukup dengan menggerakkan 3 kali seluruh badannya sekalipun telapak kaki tidak berubah tempat atas dasar beberapa wajah. Di dalam air yang tidak mengalir, pengulangan ini cukup dengan menggerakkan 3 kali seluruh badannya sekalipun telapak kakinya tidak berubah. Banyu kolam kebuk. Sakmene umpama kolam. Terus jegur. Sunnah mengulangi 3 kali kan niku. Terus jegur ngadeg awake diobah-obahke ping 3. Niku sing entuk sunate kan. Apa meneh sampai berenang kowe. Niku nggih. Nomor 9, sunnah menghadap kiblat. Menghadap kiblat ya sunat. Sambung menyambung, tidak berbicara yang tidak perlu, tidak menyeka air tanpa ada uzur baratus kayak untuk dilapi. Berwudu ra untuk dilapi. Yang karo kowe tak lalten. Nah, ngono lah jawabane. Ya. Biasane ngono kuwi. Aku dhewe angger apa jenengane angger beradus ngono ki terus gak dilap teles iki arep nganggo songkok ya sayang songkoke terus ndang elek ngono kuwi. Dadi nek wong wedok ngono kuwi wajar. Aku ya ora maido maksudnya ora maido. Terah ngono kuwi ngono lho. Tapi nek arep njiko sunate bar adus bar wudu aja dilap. Ngopo kok ngono? Nalika kita salat atau banyu sing netes niku wau didadekake malaikat karo Gusti Allah ndongake kita njaluke ngapura. Lah malaikat ora sida netes mergo wis dilapi nganggo anduk, nganggo kain dan lain sebagainya. Nah, nggih. Sidine sesudah mandi sunnah membaca donga. Dungane apa? Membaca 2 kalimat syahadat beserta doa sambungannya seperti tersebut di depan yang dibaca sesudah wudu. Kuwi donga bar mandi. Kan? Ngono kuwi jebule. Ya, gong tahu, gong ngerti jebule kuwi ya. Salah. Untung aku ngaji ngono ya. Gak ngaji payah. 11. Jadi donga bar wudu ya. Asyhadu la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah wa ja'al minat tawabin wa ja'al minal muhtadin wa ja'al minal rasulin. Niku ya sunah diwaca nek bara adus gede maupun adus sunah iku. Besok dilakoni beratus donga ora guru wudu tok. Piye beratus donga Pak wong bar wudu ra donga. Alah ya sembuh.
Disunahkan juga untuk tidak mandi junub atau lainnya seperti berwudu dengan air tidak mengalir. Disunahkan untuk gak adus pada air yang tidak mengalir, yang tidak menjadi semakin banyak. Misalnya air telaga bermata air yang tidak mengalir. Gak sunnah, maksudnya apa ya? Anggere iso adus sing nggon banyu sing ngalir. Ngono kuwi lah. Bila seseorang mandi dengan niat mandi junub sekaligus mandi sunnah semacam Jumat umpama, sahlah keduanya. Sekalipun lebih utama dipisahkan masing-masing dengan mandi tersendiri. Nawaitul ghusla mandi junub terus wis gosokan itu siraman meneh diniati mandi Jumat. Dina Jumat lha niku. Dadi siji wis ora apa-apa itu sunati juga. Atau dengan niat salah satunya maka yang diniatkan saja yang sah. Oh. Beda-beda orang masalah. Eneng sing tanggung jawab ulama itu. Jika seseorang telah berada dan juga junub, cukuplah baginya sekali mandi sekalipun tidak disertai niat berwudu, berhadas dan juga junub. Cukuplah baginya sekali mandi sekalipun tidak disertai niat berwudu, lagi pula tidak membasuh badannya menurut ketertiban anggota wudu, gak harus tertib. Orang junub, haid dan nifas setelah berhenti pendarahannya disunahkan mencuci farji dan berwudu untuk melakukan tidur. Umpama apa jenenge ke ngaratus. Makan dan minum kalau dilakukan tanpa berwudu dahulu hukumnya makruh. Wis suci urung adus atau bar kumpul dalam keadaan junub ora wudu kok terus mangan ngombe niku makruh. Nek hukum makruh tapi dadi sebab lain meneh ya neng mangan dalam keadaan junub niku marake dedel marake akeh laline. Nah, nggih. Jadi berjunub aja sembarangan kabeh diwana. Radose engko lah adem sarapan sik. Payah kuwi ya. Sayogjanya sebaiknya sebelum mandi jangan sampai membuang rambut. Sebelum mandi membuang rambut, kuku dan juga darah baru. Sebab semua itu kelak di akhirat akan dikembalikan masih dalam keadaan junub. Mulake jare mbiyen nek pas uzur aja sikatan. Engko rambutnya brodol. Nek wis kadung sikatan atau gak sikatan rambutnya brodol dikumpulke, aja dibuang dhisik. Lah engko wae hadus yo melok disiram. Ben nang akhirat ora dijaluki pertanggungjawabannya karo Gusti Allah. Ngono nggih. Waktu sedang mandi orang boleh telanjang di tempat yang sepi. Niki fikih. Di tempat yang sepi ning kamar mandi dhewean boleh telanjang atau di hadapan orang yang boleh melihat auratnya seperti istri dan budak wanitanya. Namun mandi dengan menutup aurat itu lebih utama. Kula balik-balik ngomongke, jane ning hukum fikih niku wudu karo wudu, adus karo wudu niku ora apa-apa, ming makruh tok. Ora masalah. Tapi kita wong wis toreko, ya niku wau baleni meneh. Wis toreko, adab tata krama niku kudu dienggo. Senajan ning kamar mandi dhewean, ayo kudu tetep nganggo tutup. Ya telesan lah nek adus. Nah, nek adus telesan. Nek wudu ya nganggo pakaian dhisik ngono kuwi. Tarah gak ning wong ndelok, tapi malaikat iki ndelok arep nulis gedhe-gedhek. Aduh, jare malaikat iki wong apa jare. Gedhe-gedhek malaikat arep nulis, kayak aduse bener apa ora ditulis. Nah, aduse bener, malaikat ndelok lah jare malaikat. Balikne ra ketulis ndilalah niku wow. Mandimu bener ora ketulis, kurang ganjarane. Nah, nggih. Hati-hati. Haram mandi dengan telanjang di hadapan orang yang diharamkannya melihat auratnya. Sebagaimana haram telanjang sekalipun di tempat sepi bila tiada berkepentingan.
Diperbolehkan telanjang di tempat sepi sekalipun kepentingannya kecil seperti akan diterangkan mendatang. Wallahu a'lam bishawab.